Саг наха везар, из дикача оагӀорахьа вовзар хургдац, ше дунен чу из вахача хана хоза гӀулакхашца из белгалваьнна ца хуле. Иштта наьха дегаш чувижа дӀавахачарех ва Тиркнаькъан Махьи-Мус. Юрта из вовзаш хилар совгӀа, мехка юкъе цӀихеза хиннав из. Мус ваьв 1904-лагӀча шера ТӀой-Юрта. Дика цӀа, беркате сийлахь цӀа да аьнна, нахага цӀи яккхийта атта дац. Цхьабакъда, цӀена ахлой, юрта бахархоша, мехкарча наха дика цӀи йоаккхаш ца хилча, нийсагӀа аьлча, адама уж мегаш ца хилча, цу тайпара дика цӀи йоаккхаргьяц. Мус везарал совгӀа, цун вежарий Ӏиса а, Салайма а наха юкъе цӀи йолаш лерхӀаме нах хиннаб. Шоай баьха замангахь нахаца юкъара болаш, бахар-бар геттара хоза леладеш дӀабахачарех хиннаб уж. Вай мехках дахалехь хьалхарча хана ераш бовзацар сона. Тхо юрта юкъе даьхад, тӀаккха бӀаргаш хилча дагабоагӀа хӀама яр са, 8-9 шу даьнна вар со вай мехках доахача хана. Ераш кхо воша вар, ераш кхо воша. Ӏиси, Муси, Сулайми. Ераш фу нах бар аьлча, ераш динах бохкаш нах бар ераш. Муъмаш долаш, Даьла хьоахаве, наха эша а эшаш. Шоаш хьабаьхкача наха юкъе дика мо хиннаш, зерате наха товр деш, дӀаде къамаьл долаш, дӀабала хьехам болаш. Иштта нахаца тарлуш баьха нах ба ераш, ер вежарий. Къаьстта ер Мус мишта вар аьлча, ер Мус цхьа кӀезига хӀама эшаш, чӀоагӀа ламагӀа укхун, цхьа хули, цхьа эсала доастама хӀама хьовза дукха саг ва. ВӀалла дезацар цунна из. ВӀалла из дезаш вацар из. Ше лелабеча балхах ше вашаш а волаш, ше вашаш а волаш, совлендар хьувздеш волча сагага, соцаве а денал долаш, соцаве а ховш, фу ала деза а ховш саг вар-кх ер Мус. Ер Мус вай дахале хӀанз цхьа дий хьона, вовзаш вар со. Ераш кхоккхе воша дий хьона, ламаз-марха долаш, Ӏаламате дий хьона бусалба нахаца а, моллагӀча халкъаца а, зӀамагӀчун зӀамагӀа а волаш, воккхагӀчун воккха а волаш, иштта хьавена саг ва ер Мус. Акхар воша а вар иштта, Ӏиса яхаш. Сулайм вар, кхоалагӀа вар, кхоккхе воша иштта. Вай бусалба нахаца дий хьона, массанеца дика а болаш, Ӏаламате дий хьона, зӀамагӀчун зӀамагӀа, воккхагӀчун воккха, шаккхе долаш нах бар ераш. ХӀанз акхарех дий хьона, тхьовра мо дий хьона кӀезига воккхагӀчо тхьовра мо дӀа ма сувцалу хӀама. ХӀанз бокъонца дӀадувцаш хилча, дуккха хӀама дувцаш вар Мус. Ер вар. ХӀанз вай дахале хьа дий хьона, хӀанз укх юрта дика во хилча, 15-лагӀа дий хьона, 15-лагӀа шу долаш вар со. Юрта йисте вагӀар со, Дударнаькъан вар со. ХӀаьта а дий хьона, дика во хилча, саг велча дӀахьош хилча дий хьона, из зикар оалаш хилча, Мус оалаш хилча, декъон цар оал из дий хьона, саг да тахан, саг гу вайцига аьле, оалаш нах юсацаш, иззал муъма болаш, оаз болаш, наха беза а безаш, дика хиннача вожаш делахь, бе уж хьабеха. Хьабеха дий хьона, безаркхаш дий хьона, уж беце дий хьона, нийсса ах хул аьле оалаш, иштта къонахий бар ераш. Дика саг мишта ва аьнна аьлча, вай даьша яхад, даькъарло волаш Ӏа дувцалахь, даькъала саг. Ӏа даькъала саг вувце, даькъала хургда шо. Оаш нагахь санна даькъала саг оаш вувце, даькъаза хургда шо, оалар вай боккхагӀчар. ТӀаккха хьадоагӀаш да из дий хьона, устаз цигара хьадоагӀаш. ТӀаккха ер Мус дувца мегаргдолаш, из бахьан долаш, хьона хьабала хьехам болаш, бусалба дина Ӏаьдалах а, дунен Ӏаьдалах а, эздела а, гӀулакхала а, массадолча хӀамана а хьона хьехам хьабе волаш саг вар ер. ВоккхагӀчоа дий хьона бувца бокъонца дий хьона, де дезар, дита дезар е бусалба дина Ӏаьдалах а, дунен Ӏаьдалах а хьаькъал хьадолаш саг вар из, дар из Мус къамаьл. ТӀаккха кегийча наха а дий хьона, цун наха юкъе дий хьона, цун де дезар, воккхагӀчоа дий хьона бехк хеталахь, зӀамагӀчоа къа хеталахь. Иштта шу хуле дий хьона, даим шоайла барт долаш хургда шо. Вай устаза а аьннад, Дала пайхамара а аьннад аьле, иштта хьехам беш вар Мус. Цудухьа ше дагадоагӀа сона из, цо из яха. ХӀара къамаьл деш вола саг вий, хӀара дарже хила везаш болх бар ер. Со моргаш Ӏохувшаш, хӀара куц дувцаш йоацаш, иззал дий хьона юкъе пордув яр. Ахани, хӀанз тхони юкъе. Массадолча хӀамано зийна нах бар ераш. саготоно, мацалла, хӀаьта дунен хьал ца хиларал, хӀаьта наьха бараш мо дезалаш кхаба беза, лелабе беза уж, цӀа, ков-карт, Дала хьакхеллача хӀаман, цу дунен тӀа кхувдаш боацаш, ахартен сатувсаш болаш, цу ахартен заман, ахартен охлой бар ераш. Иштта аьлий бар ераш, аьлий бар ераш, хӀана аьлча, во хӀама ма де, во хӀамаш дӀадаха яхаш, даиман цӀена устаза амар дийна лоаттадеш нах бар ераш. Устаза дош дийна лоаттадеш нах бар ераш. Дала ваьча сага АллахӀ воацачоа несал деш нах бацар ераш. Несал деш бацар ераш. ТӀаккха дӀа цхьа саго гӀулакх дергдий, хьакимал гӀоргвий, масса долаш дола хӀама дий, масса долаш дола хӀама, из дита-дита, дуне дита-дита, ахартен сатувсаш, ахартен охлой бар ераш. Вай Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад: эггара хозача гӀулакхех да шоана ламаз карара леладар. Мус ший дунен чу йоаккхача заманга из хоза Ӏибадат леладеш дӀавахачарех хиннав яхаш вувц. МоллагӀча гӀулакха ше волча сага наӀарга веча, цу сага хьашт кхоачашдара сутара хиннав из. Мус маслахьат де вахача, наха цо аьнна дош мегаш хулаш хиннад. Наха кхы духьале ца еш, чакхдоаккхаш хиннад. Из масал да-кх боккхагӀчар дувцачох, Мус из дукхача наха юкъе маслахьат даь хинна хилар. Хьона эшача метте, хьо эшар аьнна Ӏа аьннача метте кийча вар. Даим ламаз кара долаш вар, кийча вар, хӀама хьатӀавиха езаш вацар, дӀакхайда ший гӀаж хьабе йола мара ца езаш. Кийча саг вар-кх ер, кийча новкъост вар-кх ер, мел эшача метте. Укхунца лерхӀам бар наьха. Укхунца лерхӀам бар наьха. Ер лоархӀар наха. Вахача укхун дош чӀоагӀа дар, укхун дош отташ дар дӀааьннача. ТӀаккха хьа дош, дӀааьнна дош отташ хилча, хьа из наха къоабалдеш хилча, дӀаала майра а ма хулий хьа. Иштта саг вар хьона ер. Иштта вар ер. Дика вар ер. Ер ше хьаде устаза къамаьл долаш, устаза лар дага а йоагӀаш. Устаза лар дага а йоагӀаш, хьаькъал ше а волаш, вицвенна а воацаш, дика саг вар-кх ер. Ер цу хана юача хӀаман чӀоагӀа хала ха ма яр из, хала ха яр из. Мацал йолаш ха яр из. Таро йоацаш ха яр из. Мархий бетта, Даьла къона оалар йоах укхо, наха йоах. Из бӀаргадайнараш йоах. Ши ди, кхо ди. Марха даста хьалъяь хӀама йоацаш, марха ца досташ. Ши ди, кхо ди доаккхаш. Иззал хало йолаш марха кхоабаш, цхьа ди юкъе ца дуташ. Ламаз деш. Ше ваьхача юрта оршот бийса лелийташ, наха доал деш, Даьла хьехавеш. Денал долаш. Эггара чӀоагӀа дар денал ма дий, денал ца хилча цхьа къам дергдац саго. ХӀанз из марха ца досташ, марха кхоабаргдац денал доацача саго. ХӀанз сарралца хӀама ца дуаш, вай марха досташ лаьца серинга дахача, вешта хов вайна, вай сарахьа веш. МалагӀа хьале хул. МалагӀа хьале хул. ТӀаккха иштта къонах хиннад-кх из. Чура паргӀата болаш, Даьла везарца, Даьла Элча везарца, устаз везарца. Из марзо даиман цӀена шоай керахь йолаш, уж керамаш диза нах бар ераш. Даарах, духарах цунца Ӏехалуш нах бацар ераш. Дуненца Ӏехалуш нах бацар ераш. Даь-даь-воша ва ер, ва, дӀалаьрча, даь-воша аьлча, иштта. А наха, ер майра саг вацар ер, тӀема охло вацар ер. Цхьабакъда ер воагӀаш хилча наха, дий, наха, мус воагӀа аьнна. Цунна сакъердалуш саг вар ер, ер хьакхаьчача, укхо цхьа дош мара ца оале, наха цунах салоӀам хулаш. Дала йоах, пайхамара йоах, устаза йоах. Яхаш, из амар даим цӀена дийна дезаш саг вар ер, укхо аьннар наха дӀаэцаш. Из алар-м цхьа хӀама да, наха дӀалаташ, дӀа магнита аьшк латаш мо, укхо аьнна хӀама наха дӀалаташ саг вар ер. Тхьамадаьхар доккха дукха да, Даьлагахьара, наьхагахьара бехктокхаме хӀама да. Мус хьалхе езаш хиннавац, хӀаьта а юртахоша из дика вовзаш, шоашта юкъе тхьамада хержа хиннав из. Итт шерашка из болх дӀабихьаб цо. Шийна хьалхе езаш ца хилар бахьан долаш, цкъа а, шозза а тхьамадал дӀавала хьежача, юртарча наха мукъа валийташ хиннавац из. Цхьабакъда Мус шийна хьатӀадилла декхар юртахой тешам ца боабеш, лерхӀаме цӀена а дӀабаха гӀертачарех ва. Тхьамада вар из вай юрта. Тхьамада волаш, цига кхывар вахийта, из волаш яхаш, юрта везара дӀавахийтар из. Дукха шерашка болх бир цо тхьамада волаш. ТӀаккха Наькъан магӀаз дӀаваргва со аьнна, ну, болх моттиг яр. ХӀама хац сона, вот, и хьайна дика хургда ма дий, хьайна бакъ хетар дий. ТӀаккха цхьан бийсан со цӀагӀа вацар цу хана, Ростове вар, цӀавеша сона хьадувц. Наха дувц, кормара дувц. Зерат бийса хиннай. Дазанаькъан Махьмад-Мурада, Мурада хиннай йоахар. Цига дуӀа хьаде аьнна, аьннад укхо. ДуӀа даьд. Тховсара дийнахьа со тхьамада вац шоана. Шоаш тхьамада хьахаза. ТӀаккха цу хана, тӀаккха цу сахьате нах Ӏехар-махар, Мус, хьо дӀавала йиш яц, хьо тхона везаш ва, Ӏа яхар оаха хьа, болх моттиг йиги аьнна. ДӀа ца оалийташ, цу сахьате юха цӀекха дуӀа даь, юха тхьамадал оттаваьвар из. ТӀаккха сона фу хаьттад аьлча, наха из везаш хинна вецаре, цунца хьашт хинна децаре, наха из хургдолаш дар, цига цхьа саг, кхо саг, пхи саг мича хул, цӀа дизза, цӀенош дизза нах болаш, из болх хӀама цун баьбар цо. Ӏаламате чӀоагӀа полноценно вашар да укханах. Дадайл гаьнна воккха вар Мус. Ханна воккха вар, вале веце а, наоборот, дий хьона, шийла воккха дада волаш мо дадайца лерхӀам укхун бар. Иштта дадай укхунца бар лерхӀам. Дада укханах вашар чӀоагӀа. МоллагӀа саг вашаргволаш, укхун сага дикал, моллагӀа сага пайда бусалба наха юкъе. Сага пайда цунах хьабоалаш болча, цунах хьадоалаш долча, дика дале, во дале, цунах хьа фу доал хьежжа, цунах фу пайда хьабоал хьежжа, ма бийцал, мах беце, тӀехьале, ну, тӀехьа боагӀача наха, цунах хьаэца йолаш йола масал, зӀамагӀа болча кегийча наха хьаэца, бӀаргагуш хьаэца йолаш йола пример, цунах хьабоала пайда. Дала хьакхалла йист ца хулаш, хӀама ца оалаш, сага беш човхам боацаш, дӀадеш хӀама хьехам боацаш, ер просто иштта наха бӀаргагуш ер хилча, кхоачам болаш саг вар ер. Юрта шиш болаш, кегийча наха, тайпан наха, юрта мажлиса, юрта тхьамадал латташ дукха ха яьккхар укхо. Юрташ туркхашта, мурдаш ба яхача наха, мажлиса гуллуш болча наха, тайпан наха, дукха нах дувцаш долча метте цхьа дош укхо аьлча кхоачам болаш. Е Муса, дий хьона, тха да волча каст-каста хьа вӀашагӀ бетталуш, зерате зикре цхьана лелаш, ер воацаш, дий хьона, тха да дӀавоагӀаргвацар. ТӀаккха тхьовра вордаш вайна лелача хана аларца лийннав со. ТӀехьашка хьалхашка ардакхаш Ӏадийхке, дий хьона, е боккхий нах дӀакхаллаш, тӀаккха укх юрта, дий хьона, е Муса мо боккхий нах бар. Ер воацаш, дий хьона, тха да дӀавоагӀаргвацар цхьаннахьа. ХӀанз кхыча юрта бодаш хила, Мус хьатӀахоаве, Мус дӀавига веза, аьле, тхьовра, хӀана аьлча тхьовра, дий хьона, акхарца кӀезига гаргало яр, шоай Сибре багӀар, Далла хӀама акхар, шоай цхьана, дий хьона, сий ийза хало, цхьа курсант боацаш нах бар ераш. Дала Ӏазза ва Джалла ший Къуръан тӀа йоах: иман мел диллар, вежарий да шо, хӀара вар шоашта юкъе барт тоабе декхар ва. Тирканаькъан Мусас ший Даьла хьоахаваьча мажлисе нийсвелча, болх дӀаболабалале хьал доаккхаш хиннад, халахетар хинна нах шоайла къинтӀера довла дезаш хилар, наха шоашта юкъе хьагӀаш дӀаяха езаш хилар. Цу тайпара адама юкъе барт беш дӀавахачарех хиннав из. Цул совгӀа кагирхой хулар Мусас зикар алар ловш, селлара чӀоагӀа цунцара хиннаш безамах. Даь Ӏадат деза лоархӀаш, эсала хӀама ца дезаш, ваьхав из ше мел ваха. Цу хана, дий хьона, цо хьаоалар фу дар аьлча, дий хьона, саг веннача метташка, мух беча метташка, тхьовра денз цхьа вай, дий, хьадоагӀаш да. Мух беча метташка, дий хьона, Ӏо а хай, шоайла къинтӀера даьле, бокъонца, дий хьона, Даьла духьа ер саг Даьлагара веха аьнна, охьа дезаш вар. Иштта, дий хьона, дӀа хьалха а даьккхе, хьалха юкъера шоайла, дий хьона, бокъонца хьагӀ дӀа а яьккхе, къинтӀера а даьле, е вай бусалба воша аьле, иштта оалар Мусас. Иштта хьалха а даьккхе, цул тӀехьагӀа турхо, дий хьона, хьалха шоаш яхача тайпара, укх тхьамадо Мусас яхача тайпара, къинтӀера а даьле, мух бергба вай аьле, мух дӀаболабора. Иштта дӀаоалаш вар Муса. Тхьамада эташ да. Устаза аьннад ма оалар Мусас, дий хьона, ши къонах, дий хьона, шийла зерат даь уж вӀашагӀэттача, юха хьакъастаргбац хьона къино яха хӀама долаш. Иззал деза да шоана вӀаший юкъе хьакъ йоацаш, эгӀаз доацаш, шу зерат дар, устаза аьннад оалар иштта. Зикри зерати дӀа ма ухий хьо зӀамсаг волча хана. Цу наӀара тӀа хьижка ма хулий хьо дукха йолча хана. ХӀанз укхо из мух болабарга дог доах, мух болабар, 70 эзар зикри михи мел. Букъой баци. ХӀанз из укхо ер воккха вар ер. Воккха вар ер. Ла илахӀа иллаллахӀу оалаш, укхо оалаш хилча, иштта дий, иштта укх тӀара доацаш. Ау, чура денз хьалдоагӀаш. Из укхо аьлча, дӀахоза да-кх из, цу малейкашта хоза да-кх из, цу устаза хоза да-кх из. Иштта Далла гарга, дий хьона, дӀагарга кхоачаргва аьнна, хьаийла нигат хьатоадора укхо. Иштта, дий, цхьа Ӏаьржа дола хий мо, дий хьона, хьасомабеш, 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 хьасомабеш. Из Даьла везар, Даьла хьехавар, иштта, дий, хьадийна де саг вар ер. ДӀа ламази мархи из-м ахар кхоачаргвац, ахар деш тайпара хьадергдац тахан. Масса долча хӀаманна, из, хӀанз из болх, дий хьона, из бӀарг бейча кегий наха дукхагӀбараш хьона юхе латтараш, я мусас болар хаза аьнна. Иштта хулар. Иззал дика саг вар ер. Даиман цӀена укхун цӀи Ӏо ца юсташ, укх юрташта наьха тахан а лерхӀам болаш. Из укхо леладаь хӀама дий, ший вашас леладарах да из, ший вашас леладарах. Ший вашас, ший нах башташ саг вар ер. Вай Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад: «Сим мо къахь дале, бакъдар оалаш хилалаш». Махьи-Мус белгалвалар хиннадар наха юкъе из бакълуш хилар. Доккха масал да-кх из хьалкхувш болча кагирхошта. Цу тайпара масал вай хьалха дӀабахача дикача нахага хьаэца дезаш хилар. Эггара чӀоагӀа дар из бакълуш хилар. ТӀаккха бакълуш вола саг хала ма вий, чӀоагӀа харц долча сага Ӏалаьле хала ва из. ТӀаккха из бакълуш вола саг, дий хьона, тахан из волча мишке харц лургбацар. Из Ӏа дӀа ма аьннинге, ций хьона, ер харц да хьа аьнна, цу хьона хьаала, кхо иштта да хьона, иштта да хьона, иштта да хьона аьнна, ше хьадувца моттиг йолаш, ший адрес долаш. Устазо, дий хьона, иштта аьнна, юкъе саг воацаш дола къамаьлаш хьадехаш нах бар уж. Из Мус хетийта а вар. МуӀан болаш. Даьла хьехавача мешке новкъост болаш. Хьалхе а цунга яр, дӀадезар цунга дар. Далла хӀама цу Мусага дар со цӀавенача хана. Иштта вар дӀаваза дӀавахар. Сага цхьа белгало ца хилча, саг вовза мича вовз? ХӀа, сага цхьа белгало ца хилча. Из вовзаргвола белгало яр цунгахь. ХӀана вовзац хьона, цо, дий хьона, дина гӀулакх хьадувцаш хилча, гӀулакх хьадувцаш хилча, эздел хьадувцаш хилча, кхы дӀахо мел дар хьадувцаш хилча. Шийгахь из доа? Шийгахь лела, ше ца леладер вӀалла дувцар. Мус леладора. Кхы хьалха цо ший дегӀаца хьатӀаийцад из. Бакъдар. Бакъдар цо хьаэцар бахьанца бусалба наха дукха веза. Харцдар харцо лелаеш хулий шийна, наха ховш ца ховш чухьнахьа. ХӀана аьлча даар ма ваьнге, дӀа ма ваьнге, кхычар леладеш хьачувеча, укхаза, дий хьона, мурд болаш хул цхьавар. ТӀаккха из устазо аьннад цо: «ГӀуре маьча санна ба ший, дувцаш санна ба ший, сацад Ӏем санна ба ший, гӀуре маьча яцар из Мус». Цунна, дий хьона, цхьа беса вар массанахьа. Цудухьа да из цунгахь. ГӀазкхий оал, внимание, наьха Ӏуйра цунгахь дӀатовжар, из везар, цун чам хилар, цо иштта дар-кх, мучидар. Дахам да, тӀехбаьнна бохам лелабеш саг вацар. ХӀана аьлча мукъа вацар из бохам лелабе, кхы дӀа вичи, дӀа базара вахе, хьалвай Мус мукъа вацар, Мус бусалба наьха новкъост бар. ХӀана аьлча веннача вар, ваьннача вар, саг, ЦӀийгӀача вар, кхычахьа вар, массарча метташка лела саг, цо хьалаьца никъ из бар, да ем дунен шорта ма дий, хьалохе хьа безам. Бусалба наха юкъе. Бусалба наха юкъе. Ши саг ИйгӀача мишке цига устазо ма аллара, цига орца воаллар вар, тӀаккха бохамаш дий, цӀенош дий, гӀишлонаш дий, из мукъамаш ва. Цудухьа, дий хьона, Муса вар дӀавахав-кх. Тха даь-да 68-м году венав. 1968-гӀча шера велар тха даь-да. Тхо доккха тайпа да, наха юкъе лерхӀам болаш тайпа да оал тха дар. Тха юкъе хӀама эттача, е вежарий Ӏобехар. ФуннагӀа хилча да, мовлат деше, дика хьегаш дале, йоагӀаш дале, йодаш дале, венна вале, хатар хинна дале, ераш Ӏобехар. Ӏобийхача ахар аьнна долаш дола хӀама дий, кхы цӀа тӀех, кхы дола хӀамаш ца а дувцаш, тха тайпан наха юхь еза нах бар ераш чӀоагӀа, лерхӀам беза нах бар ераш. Ераш кӀезигагӀа ма бий вежарий. Тха вежарий, хӀанз Тиркан яхаш ераш кӀезигагӀа ба-кх ераш. Нах духал дӀалаьца. Тхо доккха тайпа да, цхьабакъда тха боккхагӀчар, тха дикагӀчар. Оаха къонахий ба яхаш яхача наха ахар лерхӀам беш дар, ахар аьннача хӀама соцуйташ. Ахар яхачох соцам беш яхар фуд хьона, ер хила деза, ер хила даргдац аьле, шоайла дагабаьле, ахар дӀакхайкадора из, моллагӀа дале а. Нийсса юкъе йола Ӏа воккхавале, бакъдар дӀааьнна хьавоагӀаргвоз вар из. Шийна бакъхетар ца оаз, наха бакъхетар доаз, наха бакъде доаз дола бакъдар дий, из бакъдар дий хьона дӀаоал саг вар из. Дар яц, дӀа хӀанз цхьа хатар хинна ер хьавехаш хулий, тха юкъе хинна хӀама да, ер вехийтаргвоацаш хулар цхьабола нах. ХӀана аьлча укхо аьннар цу боккхагӀчар хьадергдар. ТӀаккха хьадича цу вокхар дар чакхдалацар. Акхар бакъ укхо, Мусас бакъдар мара дувцацар. Хала дезар мара алацар укхо. Наха хетаре, моттаре дувцаш вацар. Шийна бакъахьа хеташ дола хӀама дий, из дӀаоалаш саг вар ер. Масала, тахан цхьа хатар этта, Дала ма дахьал, бусалба наха юкъе маслахьат де саг вийна болх хилча, Дала ер йоах укхунах. Ер хила дезар ер дар укхунах, во даьд укхо ер аьнна, дӀааьле, Даьла духьа сам дуташ бола нах бий, укхунна юхь яь дукха нах бар. Ер хьачуяьлча, 100 саг, 200 саг, 300 саг михийна вӀашагӀкхийтта моттигаш бӀаргаяйнай сона. ЗӀамига доккхий мел долаш дола хӀама. Шин цӀагӀа, кхаь цӀагӀа нах багӀар хьагӀайтте, Даьла раьза хилва шоана. Ди, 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 яхаш цхьа иштта оалаш вар. Ай, Ӏоховш, Ӏоховш, аьле, хӀанз а шийна сий дар, из цунна лерхӀам беш вар ер. Шийца лерхӀам байташ вар ер. Иштта дий, цхьа тамашийна хӀамаш дохкар акхар, дукха хӀама, акхар дукха дувца хӀамаш дар, дӀадувца хайча. Дика хӀама а ва, бусалба дин вар ва дика лоалахо. Бусалба дин вар ва дика лоалахо, ва-кх бусалба дин. 40 да, 40 хьаллаьрхӀа ма дий бусалба дин. Эггара дика вар лоалахо, ер вар-кх тхона. ХӀана дӀадеш, хьадеш, дӀачувахача, хьачувахача, хьо аравалийтаргвацар цӀагӀара хӀама ца йиъча. Из дар акхар, вежарий чӀоагӀа. ЧӀоагӀа бар ераш шоай, дика бар ераш. МоллагӀча сага дег гӀозале я-кх ший даь оагӀорахьа а, наьна оагӀорахьа а наха дика цӀи йоаккхаш мехка юкъе бовзаш безаш хилча. Марзнаькъан Зайналабид Ахьмада тхона дийцар чӀоагӀа ше доккхал деш хилар Мус ший наьна-воша хиларах, цун ший йиший воӀ хиларах. Рамзан, дӀа къона волча хана, со 21 шу даьнна вар Мус дӀаволлача хана. Къона волча хана дукха хӀама дӀакарадоалийт вай, хьа Ӏомаде йиш йолаш, хьаэца пайда болаш долаш дукха хӀама дий, хьаькъал дӀа ца кхетам ца хилара, хьаькъал ца хилара, дукха хӀама карадоалийт. ДӀа юха тӀехьагӀа кӀезига, дунено дий хьона, кӀезига, хьа Ӏомаваьчул тӀехьагӀа юха дӀа уйла е волаш, задним числом оал цох. Хьа уйла йича, хьай болаш бола гаргара нах, наьна-воша вале, даь-воша вале, да вале, юрта баьха дика нах бале, цар хам болаш бола, цар болаш бола хам, цар мах, цар значимость тӀехьа мара кхетац, воккхалча мара, хана дӀаяхар хьажа мара. Са цхьа хӀама да, миччахьа гӀалгӀай мехка дий хьона, гӀалгӀай мехка, нохчий мехка со дӀавахача метте, ноахон малаш ба хьаяьлча, цӀий вала везаш хиннавац со цӀаккха. ХӀана аьлча, укх юрта, укх тӀо юртара ма бий, ноанахой Тирканаькъан. Тирканаькъан аьлча, гӀалгӀай мехка бовза аьлча, Мус аьнна цӀи яьккхача, гӀалгӀай мехка бусалба наха юкъе лелаш болча наха, юкъе лелаш бусалба болаш болча наха Мус аьлча, вовза-кх дӀахо, комментировать де дезаш хилац ер. ТӀаккха е са ноанахой Тирканаькъан, укх юрта, хӀанз Ислав мотт укх юрта тхьамада, царех виъ тхьамада Тирканаькъан хиннав. ТӀаккха наха ераш мегаш болаш, наха ераш лерхӀа-лерхӀаш, дин долаш, къонахий болаш ца хилча, хургдац из. Ха дӀа мел яха хьаькъал хьажа-дарга хьежжа мара, моллагӀа долча хӀаман хам бе волалуц хьо. Се сакхетар дукха, сакхетар сов мел дала хьаькъал, дина, опыт Ӏад мел кхет дий хьона дукха доккха ду оал, укх сай ноанахоех. ХӀана аьлча талха хӀама доацаш, цхьаккха саго тӀехьадоха хӀама, талха хӀама ца доацаш, динахь болаш, гӀулакхаца болаш, вайнаьха гӀулакх долаш, шоаш бахача мехка, юрта наха мегаш болаш, лерхӀаме болаш хьабаьхкаб ераш. Даьла везар, бусалба дин, шариӀат, тӀарикъат, устазах тешар, устаз везар, ший сиха, цӀийх дӀалата вар ер. Органически оал гӀазкхаша, цхьа тӀадийгӀа доацаш, Ӏомадаь доацаш, хьекха доацаш, цӀена долаш дола хӀама дий чура хьадоагӀаш дола. Из мо органически дар укхо леладер дола хӀама. ШариӀатах дар дар, тӀарикъатах дар дар, динен наха юкъе, гӀалгӀашта юкъе вай леладер дола гӀулакх, Ӏадат, нахацара гӀулакх, отношени деррига органически дар укхо. Мусас дукхагӀа йола ха балха мукъаваьлча Къуръан дешаш йоаккхаш хиннай. Дукхача наха Къуръан дешаш маьл кхайкабеш хиннаб цо. БоккхагӀчар дувцачох цхьалха саг хиннав из. Цхьаккха доацар сага тоам бар духьа оалаш оамал хиннаяц цун. Веза гӀалгӀай къонах хиннав, дар духьал дӀаоалаш. Дукхача дикача нахаца лайна, цар бехк лорабаь дӀавахачарех хиннав Мус. Дукхача наха Къуръан дешаш, царна маьл дӀакхайкабеш вар из. Ше леладеш дола хӀама моттийте, даьд аьнна алийте доацаш, дайдар цӀена дар цо хьа мел леладаь хӀама. Соца даьна лерхӀам байташ, дунен рузкъан духьа харц дар а доацаш, бусалба дин вайна парз даь хьадалар хьалхадоаккхаргдолаш, из хьаде аьнна а долаш вар Нах бар цун дукха Ӏаламатара хьаьша болаш. Салман вар, массане цӀераш яха варгмачу цар дукха, дийшача нахаца бувзам болаш вар. Ше волча метте вӀашагӀтехе, цхьана дий, молла хьехам беш, ара дий, цхьацца дий, дӀа-хьа хаттар деш, дукха дий, безаме баьгӀа-баьгӀа, Даьла цӀи яьккхе, мовлат дийшача дӀаболхар. Дийнах бар уж, из лийнар. Цхьаннера веза, ца везаре боагӀамаш бар, каст-каста ер волаш боагӀар, хьоашал боагӀар. Иштта цхьа мерза вар-кх из царца дӀа-хьа. Но харцлувцанца машар бе болаш вацар. Ца доагӀар дувца долаш вацар. Бутт дагавоагӀар хьона. Укх юрта эггара хьалха хинна тхьамада вар из. КӀане Ӏума, МаӀа Ӏусман, хӀаьта боккхагӀа бараш. Дала дика даь, Даьла гаргара нах, уж цу гаргарча нахаца лийнна вар ер, мажлисе царца вӀашагӀветта вар ер, цар яхар хьаийца вар ер, цар яхар хьаэцарал совгӀа, из дӀадийна хӀама хьадоале, из мо из дӀадоаржаде ховш саг вар ер. Уйленега дика дола саг вар ер. Тхьовра аьлар-кх, из несал деш вацар аьнна. Бакълувш вар ер, даиман цӀена бакълувш саг вар ер. ТӀаккха бакълувш вола саг атта ва санна, цхьа хӀама мара цунгара лорадала дезаш хӀама дац, цунгара зулам хургдац, бакълувш вар ер. Оамалаш, къонахчун оамалаш йоаккхаш вар ер. Къонах вар ер, къонах мишта вар ер. Укхо хьога дош аьнна дале, из дош кхоачашдеш вар ер. Ше аьнначох кхоачам беце, бусалба наха юкъе маслахьат лоаттадеш саг вар ер. Шийна уллув ваккха везар, хьалха ваккха везар, шийца хьа дӀа а виге, бусалба наха юкъе маслахьат даим цӀена лоаттадеш вар ер. Укхунгара пайда хьа сенца булар укхунца? Укхунца булар мажлисе ер бакълувш хиларах. Даиман цӀена укхунна кхыдола къамаьл далаш вацар ер, кхыдола къамаьл ше волча дайташ вацар ер. Дала йоах, пайхамара йоах, устаза йоах яхача хӀаман тӀа соцам болаш саг вар ер. Молла сага сий, наха цунна беш бола лерхӀам хоалу адам вӀашагӀкхийттача метте, царна юкъе из дикача оагӀорахьа белгала хилча. ХӀана аьлча цо беш бола хьехам, оалаш дола дош наха мегаш хуландаь. Мус моллагӀча таьзета дикан а, вон тӀа нийсвелча, даим вай сийлахьа овлияша даь къамаьл дикача наха дийцар хьоахадеш хиннад. Наха цо деш дола къамаьлага хоза хеташ ладувгӀаш хиннад. Цул совгӀа Мус вагӀача мажлисе атта кхывола саг йистхулаш хиннавац, селлара укхунца хиннача лерхӀама бахьан долаш. Кхыметтел кхыча юрта из нийсвелча, Мусага къамаьл дайташ хиннад наха. Мус хьачувена таьзета Ӏохайша сайна яха къамаьл соцар. Я Мус, Мус йистхилийта вар. ХӀана аьлча устаза гаргара хӀама дагадоагӀаш вандаь. Хоза муъмин болаш, хоза къамаьл долаш, борз ма къонах вар-кх из. Муса-м керттера наха саг вар сона дагадоагӀача хана. Муса аьннад аьлча, хезадар къамаьл. Иштта вар-кх Мус. Дикадар дувцача хана боагӀа, водар дувцача хана багӀац. Царех хьо сарралца ваьгӀа дӀадувца дика хӀамаш долаш вар-кх. Ӏоховрал аргдаьдар цар, гӀовттал аргдаьдар цар къамаьл, борз мо даьдар цар къамаьл. Цар къамаьлах цхьа дош да хьо, цхьа дел дац, дика дагадоагӀаш ва из. Иштта нах бар-кх уж. ГӀалгӀай мехка дӀавахача, Муса къамаьл хьахулаш вар. Мус дӀатӀаэцар наха, терко вора, къамаьл дайтар Мусага. Мус вувцаш вар, Мус чӀоагӀа саг вар. Мус чӀоагӀа вар, ший дегӀаца, ший сица чӀоагӀа саг вар из, Далла деча гӀулакхах. Наха майра вар вацар чӀоагӀа. Майра даь вар из наха юкъе. ХӀана аьлча цу бахьан дош дӀааьлча, саго духьал цу къамаьл ца ла. Мус хьа ца веча, мажлисе кхоачаш хилар наха. Кхоачам хилар наха Мус хьа ца веча. Из ма ши-кхо вар уж. Уж хьа ца баьхкача наха, из мажлисе кхоачаш хулаш яцар наха, товр хилар. Цар къамаьлах, цар уж безарах, цар хозача гӀулакхах, цар хьадеш дола къамаьл Дала, Даьла Элчано, устаза аьнна ма къамаьл дацар цар. Вайна бӀаргагуш да-кх хоза сурт. Тахан уж хьалха дӀабаха дика нах хьоахабе аьнна эттача, нах вӀашагӀкхетарал совгӀа, цар дийцача къамаьлах, дӀабихьача наькъа уж бовзаш хинначар дег асар хулаш да. Тиркнаькъан Мус мо бола нах вайна юкъе хинна хилар бахьан долаш, цар дита лар беркате я аьнна ала йиш йолаш да-кх вайна хьагучох. ТӀаккха кхувш боагӀаш кагирхой декхар да-кх шоай дика нах бовза. Дала вай дикача наха лерхӀам баьрех, цар сий даьрех долда вай. Дала къахетам болба Мусах. Дала ваха а веза моттиг ялсмале йойла цун.